Nos ta un compania hopi young. Ami y mi tin un business partner, Rubiela Lampa Chiquito. Nos dos a cuminsa cu e business aki un par di luna pasa y el a boom hopi bon, parti engineering y pa yega na parti di seminario, dus djawe, di safety. Un biaha cu nos a sali for di refinery na Aruba, unda e safety standards ta hopi halto, nos a sali pafo, yuda diferente companianan pafo, y nan nos a ripara cu falta un tiki di safety. E parti tin hopi parti di safety, dus bo tin procedura, bo tin enforcement, pero un cos cu nos a ripara ta e mindset cu tin pafo, e culture thinking. Anto base di esey nos di ey ban organisa algo pa nos por trece tur hende hunto y pa purba cuminsa y pa sigui tambe cambia e mindset e culture thinking di parti safety. E tipo di seminarionan aki, un biaha mas, hopi hopi importante, e aspecto tecnico di seguridad, e aspecto legal di seguridad, pero e mensahe principal ta cu e seguridad ta cuminsa cerca nos mes. Cada stap cu bo haci, na cada ehercicio cu bo haci, na cada trabou cu bo ta bezig cu ne, bo mester por exigi e seguridad necesario pa por eherce e trabou. A mustra orador trempan a mustra riba ehempel na Aruba, na unda cu den construccion, por ehempel, aspectonan di seguridad no ta respeta pa trahador. Anto, e tipo di seminarionan aki ta crea concientisacion biaha mas, mi ta kere no tin ningun persona di tur participantenan den e seminario aki cu no a sali motiva, cu no a sali inspira despues di e evento, pero particularmente door di orador invita internacionalmente cu a duna su experiencia propio di bida. One day at a time. They have to take it one day at a time. Try to learn something new every day. That's what I do. I'm still learning how to do things. And the harder it is, the longer it takes. And there are some things that you're not going to be able to do, but not too many. There's a way to get around everything. And people, they look at me and they say, "Well, how do you drive?" And, well, driving's easy. Try unscrewing a light bulb. That's when it starts getting hard. Simple things, simple things.